Elimdeydi. Bu şeyden çıktım. Teknik aksaklıkları yüzünden. Ona göre video ardının ikinci bölümünde bu. Teknik aksaklıklara göre oyundan çıktım. Kimse ölmüş burada. Bu kimdi? Abi neredesin? Bu çuvalımızı alalım. Belki birem bana verirsin benim. Ben getiririm arkadaşım Gələm silahını. qabağa. Kimisə gətirsən. Bala. Arkadaşım. Köpək uşağı. De arkadaş. Arkadaş. De arkadaşım. Arkadaşım silahını bıraktım. Benim çocukluğumu da bırakıyorum. Ben çocuğu götürdüm. Evet götürmüşüm. Ben gedim biraz bir yerler basayım. Ben yemeklerimi götürürüm. Güzelliğimle her yeri bısırın ya. Ateş 5 olsa. Bankada basıp bakmayın. Ay ben benim elimden. Dedim ki birazdan oyunu dayandıracak da. Bir 100 Şimdi bundan sonra bırakıyorum videosu evet mi? Arkadaşlar TSB videoları gelecek. Ay tuzağa tutuldum ya. TSB videoları gelecek. Sonra internet. arkadaşlar chat tipsi eşitmişsiniz. Chat GPT diye. Chat GPT eşitmişsiniz. Eşitenler yoruma Bazen oynayan zaman böyle video çekme taktikleri zaman İlk videomda diyelim oradan hiç neylemem inşallah. İstersen sen tapancadan ver öbürsünde ben klas edeyim. Tapanca. İstiyorsan flash Ver. Ne tapancasını verim? O şey tapancasını. Uzayda ben ne istiyorum? Ben şeyle istiyorum ben. Bana kök lazımdı, onu kök yığıram. De bende var kürk. Hansı Sen kürk? de hemen imkan ver, gidip flash yaş uşaqları. Hadi tabanca verəndə sen la. Bende var ondan, sağ ol. Hepsi ben gittim çocuklara. Arkadaşımla biraz tartıştık. Git tabancanı bana vermiyor. Şükür sonunda verdi. 994 metre gidiyorum. Ben de arkadaşımın arkasıca gidip sandık açmak istiyorum. Çünkü sandığım yoktu yani. Ha doğru. Fakiriz. Yakut sandığı çıksa biraz zor olar. Bekle beni abicim. Bunu. Arkadaş kek benim qabağıma çıxdı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada elimdeydi o videonu durdurdum. Özür dileriz. Özür dileriz. Yeni videoya başladım. Bu ikinci Abinin sayesinde yeni video. İkinci videodu bu. Yani ormanlı 99 gidelim. İkinci video. Fark ettim. Ben de ikisi. Neredesin abicim? Gelelim. Geyik benim dalımı bıraksaydı. Onun bol hastanı sattım. Hastaneye zarlan hastaneye. Benim neydi? Hayır. Bir şarkı dinliyor. Bu Noel Baba topla lambalar ne için diyor. Bak şimdi. Bu baka falan bakın. Bagda da. 16 saniye. Abicim 16 saniye. Arkadaşlar hasar yedim. Oha lan oha lan. Arkadaşlar çıkma bayrağı arkadaşlar. Kallar bütün için balamdan. Abi geliyor ya. Abi geldiler abi. Zaten oğlum. Atını yemeye geldi. Alfa kurtlar. Alfa kurt. Ardımca geliyor ya. Çocuğu yanıyor. Hiç o kim isterse götürsün. Acaba götürmeyle değil mi? Aylar da ben buradan göstereceğim. Arkadaşlar öldürüyor.
Arkadaş basketbol topu. Evimize geldiler. Arkadaş basket atacaktım. Alfa çıktı. Ah, uydu. Ay ben yedim. Arkadaşlar arkadaşıma da buldum. Aa, ben nasıl yiyeyim? Ay arkadaşımı yiyir gedirəm klasa. Aa, alfa kurt da arkamda çıkıyor. Gedirəm dostumu klas eləməyə. Bir dənə Sen bandaj beni basım. hündüre çıkabilsen. Ya bandaj bastım özümə. Aa, alfa kurt geçten attı. Lan arkamda. Mənə də düşüb. Ben al. Düşüb dalında Ana alfa. geliyor ya. Şapayım. Ha? Arkadaşlar nereye gideyim? Sağım solum alfa. Hayır, alfa geliyor. Alfa, alfa geldi. Alfa. Alfa. Artık çok Aa! Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Aa, şükür gelmediler be. Ben burada hediye buldum. Açmak istedim. Kaç arkadaşlar dostum bazı artık konuşmalar var. Arkadaşlar oğlum da aya düştü. Alfa kurt da düştü. Düşmediği hayvan kalmadı ya. alfa kurtlardan hiç hoşlanmıyorum ya. Arkadaşlar az kala öldüm. Sinir krizi geçiriyorum. Arkadaşım geldi son anda. Ben mi? Ben burada değil mi ya? Ya arkadaşım değil. Aya öldürme gitti. Öldü ya şu zehnem gitmiş. Kurt. Arkadaşlar altın sandık açıyorum. Üçüncüden yakıt. Sandın mı? Üçüncüden yakıt çıksa sevinirim. Yakut'u ben atmak istedim. Kimse kimse el feneri lazımsa güçlü gelsin. Abicim. Abicim. Tamam. Ama yine ben geldim ya. Aa geldi. Geldi. Ben zehnem gitmiş. Sinir krizi geçirdim ben. Küçük bir saldırı var. Rahat ol bayda geyik. Ben korkmuyorum. Geyik gelme bayra. Hayır öldüm. Öldürüyorum da. Bunlara kaldım. Gel vur. Bomba. Öldü ne? Ben de ne eser okuyacağım. Jumbo. Adı Pollyanna. Çok maraqlı əsərdir. Ben onu biri öğretmiştim. Yakut sandı arkadaşlar. Ben de çocuğu götürdüm. Onlara değil. Nasıl? Kunay. Ada kunay. Vereyim. Verirsen verdim bana. O sende kalsın. O silah. Ya. Aha, ne biz boz. Kunay şey için lazım bakı. Sapan yerim. Dördüncü şava. Anam Dördüncü silahını ne yaptın sen gider? bakın ne kadar görüp. Bu ne sen düş oraydı? Üçüncü şavda klas elədik. Gedirik Beyza. 52 saniye Beyza tasabilirəm. 52 saniye. Ne yaptın? 14, 15, 13, 12. Ben de anlatıyorum. 13, 43, 42, 41, Lamba 40. lazım. Biraz çətin məsələdir. Gəlirəm. Arkadaşlar balyoz var. Of, bende balyoz var. Neden Türk balyozu böyle? Ben kasımın elinde balyoz var. Aa geldi mamam. Arkadaşlar, burada videomuzu birazdan sonlandıracağız. Arkadaşlar telefonumun zayıtkası çok az. O yüzden. Arkadaşlar zayıtkaya bakın 5. Yok. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum ki Yani bekleyin, bekleyin. Bunun adı gelecek biraz. Ha. Bay Arkadaşlar burada ben AFK kalıyorum ki bu zayıtkası yıksın. Bakalım sakatlıklarına. Bunlar baba lambaların neyini yürüyüşü? Ana abi. Aa kar yağıyor. Ya bu nasıl ki? Senden çıktı. Aa açlıktan ölürüm. Açlıktan. Hadi. Arkadaşlar faizim çok az. Vay arkadaşlar. Yine bu sıra var. Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum. Neden?
Gözümü de Şurada yaratıldı artık bakalım. Onu koruyacağız. neyse ben bu Abim konuşacak ama ben ondan buna çıkıyor. kaçta bunları Zeynep kötü. Afrika çıkmadı ha. Afrika Öleceğim. Ağzından görürsen ben kaldırmak için. Afiyet abim için. Arkadaşlar Videoyu sonlandırmam gerek. söndürme. Söndürmeyeyim ben. Bu Afrika farmında kal. Ben de videomu tamamlayayım. Onda Afrika. bekleyin bir tane de çocuğu kurtarayım söndüreyim. Arkadaşlar ben videomu yandırdım. Bay bay. Hoşça kalın. Abone olmayı kaçırmayın.